Ana yarui ashangvali kathei tharan athumli lumashanlāk haowa. Khiwuivang khala kaja, athum chi yao kahoma makhalei yaonaobing thāda, athumli singkhareng laga ngachonkhami maleithuwa. Matthew kapi kasang 9, tuizā 36. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur High Court team na Ukhrulli kāyangsang ngaira. Karotshim kasem zangda Ukhrulli judicial ot ngarut mapung phāmi ngasak khavai pohaira. Vānayur khavang kakhuiwui kakhalat machutkhui khangasak pheikar khuida Environmental Force of Grassroots Level na Halangli bird watching makhok mihaira. Laikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisai eina nganā ngarumsa. Manipur High Court wui Chief Justice na thānda Ukhrulli kāyangsang mihaira. Court construction vātda khalei kala judicial ot ngarut mapung phāmi ngasakra jihaira. Chief Justice Siddharth Mridul na thānda Manipur High Court wui team na Ukhrulli District eina Session Court semkhavai maramwui kashok kazang kāyanga. ID News athishurda construction project chi zingkum 10 kāda atam zanglāk eina rāhaira ji. Athum kakā chili Ukhrul Bar Association President Michael Zimik na thānda kasaka maramwui kapo memorandum misanga. Athumna kapo chili District eina Session Court chi thakta semkup khami, regular court operations leikhavai presiding officer kapangkasang kala District Consumer Court haikhami hibing hina. Chief Justice Siddharth Mridul na kahāng, court building kasem March-wui quarter alungli haophokra. Imphalwui eina video conferencing masāpamla District Judge kala Chief Judicial Magistrate khanini Ukhrulli station sākhangasak darkar sāi da Chief Justice china hānga. Lam darkar kasā leihaira, kala construction plan sanction sāhaokada Karotshim chi zingkum 2 tangkhai shikhawui alungli semkuplapai da Chief Justice Mridul na hānga. Mashun bichar sākhami hi saikorana samphangkapai ngasāngasak phalungra kachiwui ningrinli ngasunda Karot team china Ukhrulli kāyangsang khamina da hānga. Yaruiwui shitkasang leikhavai judicial proceeding mapung phāda haikhamili court infrastructure kala personnel mathāda kahai darkar sāya kachi machansanga. Chief Justice Mridul li ngasoda High Court team chili Justice A Bimol Singh eina A Guneshwar Sharma, Registrar General Yumkham Rother, District and Session Judge Bini Ngangom, Registrar Judicial Ojes Mutum, kala Member Secretary of MASLSA Alek Muivah athum kāya. Yangsang miphok kahai otsak china Ukhrulli mapung phālāk kahai legal system khuirāra kachi kachihān leingasaka. Environmental Force of Grassroots Level, ENFOGAL na Halangli bird watching ngaja, vānao khangashan angarān angayei makhok mihaira. Angarān angayei chi matailāk eina Masor Imtangli khalei Halang Baptist Church Mission School li katamnaobingwui vangna. Chili katamnao 42 kala chutme Ningmatai Chamroy eina Ngashanngam Zingyo la sharuk khuiya. ENFOGAL Project Director Patrick Shang na katamnaobing chili vānaowui maram tamchitheida, kharamli vānao mashimān ngasak khavai khavang kakhuiwui kankhana hāngchitheihaira. ENFOGAL na state bird Nongin chi Ukhrul District li record sākhui khavai project singkada lei. Nongin yur hi shimānnai haokada International Union of Conservation of Nature, IUCN Red List li threatened species sāda zanga. ENFOGAL na vānaowui kankhana kala khavang khui khavai maram yaruili phaptāngasak khavai khaung ngatateidali awareness rungmiya ji. Camera hailaga vānao record kakhui kala document screening la khararchan sak einala hāngchitheiya. Naoshinaobing chili doorbin singngasakta vānaobing ngashankhui ngasaka, kala vānao theikakhui tharan India wui vānaobingwui maramli hāngkachithei aphorali ngaheo ngasak mamana. Chishutme Ningmatai Jamroina kahāng, ENFOCAL na sākhami chi ram chiwui vang bird watching khareng sāya. Village authority nala sā or vānao khareng la kharang hong kathot hi zingkum 5 khamaira. Angarān angayei china naoshinaobingli theithangmei ngasaka kaphāvang sāya ji. Athumna sampheirok ramok zangda vānao ayur ngatateida theikakhui samphanga ji. ENFOCAL na 2018 kumwui hikathā awareness angarān angayei makhokkhami ot ngarut khuirāhaira. Athumna kashap eina tangda kupthang kachida bird watching angarān angayei khuikāya. Patrick Shah wui record athishurda ENFOCAL na apam ngatateidali vānao ngashan kazatli achi rāshungda vānao yur 334 theikhuihaira ji. Thoubal District li mi yumkathat case tharāwui investigation panpamda khaleiwui vang Manipur Human Rights Commission, MHRC na police li notice mihaira. MHRC source Justice Utpalendu Bikash Saha, retired Commission chiwui chairperson na Thoubal Police Station kala Thoubal Women Police Station li surprise visit vāda murder case thumrā kada makupsangla leikasā theikhuihaowa. Case bing chi zingkum tharā eina thumrā kada chamkahaibingna da hānga. Guwahati, Tripura kala Manipur High Court wui former judge Justice Saha na maram hiwui vang kathongna investigation pankhami hina victim bingwui shimkhur kala accused bingwui vangla maphāmana jihaira. Notice chi Deputy Inspector General of Police, Range 2, Superintendent of Police, Thoubal, kala Officer in Charge Thoubal Police Station li mihaira. Investigation panmi kahai hi mashun panmi kahai eina ngaraichaiya da notice china hānga. 1993 ungshungdawui case aja rāshungda khiwui vang panpamda khalei khala, kala delay kasā hi khipāwui vang eina khala horzak kahai maram matheiranga da Commission china hānga. MHRC order chi Home Commissionerate Director General of Police lila chihovāda investigation sāran sāmingasakra kaji shitsanga ji. Maram chiwui vang MHRC li ajawui tarik 7 thang hearing khuikāra da lei. Manipur khanuithotna khutlai kasing hi anti-national ningrin eina maningla khalatta ngākhavaiwui vang kasāna da CM Biren hānga. Manipur Chief Minister N Biren Singh na state wui kasak maram ethnic tuishot illegal immigration wui maram zangda tawikli chānphei sāya. State sorkarna illegal immigrants bingli deport kasā kala youth bingna singda khalei khutlai recover sākhavai sāda lei kaji hi hānga. Illegal immigrants na shokkhangasak rot khamaratwui eina ngākhavai khanuithotbingna self defense wui vang khutlai kasingna da CM na hāngsanga. Security restore kasā eina youth bingna khutlai kasingwui darkar maleiluimara kaji shitsanga da CM Biren china hānga. Manipurwui apam ngatateidawui eina khutlai recover sākhavai operation la zatda lei da Biren na hāngsanga. State sorkarna law and order maintain kasā kala chingri kahai la stability khuirākhavai ningrinli mangapatla ot sāda lei da CM Biren na hānghaira. State li ot sāda khalei insurgent group BLA kala PREPAK kathā hi concern ngasāya kha athumlila chān ngazekli khuirākhavai sorkarna hotnada lei da CM Biren na hāngsanga. Local timber transporter bingli harass sāya da kaphenli Assam Rifles na ngahānkāhaira. Border security kala cross border trade maramli Assam Rifles na regulation li shoda central kala state sorkarwui chizi khami azingli kazatna da ngahānkai. Achahun thang Moirangthel Trade Hub and Development Committee na Saibol Outpost Assam Rifles officer wui tungli maringkaphā phongshoka. Tengnoupal District li base kasā committee china 3 AR Saibol Outpost wui Major Arun Post Commander li transfer sāmikhavai poya. Moirangthel Village wui eina Balel via Saibol Sita kala Machi Road li timber eina pheizāda ungvā kasāli Major china sheikhut phapha haowa da hānga. FMR mazangla Indo-Myanmar border makānda ot phungung phungvā kasā ainna mamayāmana kaji hāngda security force na regulation alungli ot sāda khaleina kaji Assam Rifles na ngahānkai. Nagaland sorkarna local polls leishinaowui vang 33% reservation haikhami zatna phokhaora jihaira. Nagaland sorkarna maram hi Supreme Court li ngahānkāda rākhara makha kachāngli sāki kaji urban local bodies, ULBs election hili mandatory 33% women reservation haimilākra jihaira. Maram hiwui vang People's Union for Civil Liberties, PUCL na contempt case thāsanghaira kasā July 16 thangwui vang adjourn sāmihaira. Local body election leishinaobingwui vang seat reservation haimiran mashursāthuda Supreme Court na saklāk kahai hāngkhamathingli shokkahaiwui thili Nagaland na zatnalāk haora da ngahānkakāna. Karotna state sorkarli contempt notice la mihairasai. Reservation policy chi shurkhavai kahāngmang maningla state li hāngkhavai union government lila chishatmiya. Urban local bodies li 33% shanaowui seat haira kaji Nagaland Assembly na achakum ngaphei kachāng bill pass sāhairasai. License mazangla over the counter OTC drug yorngasaksa da sorkarna proposal khamili Manipur Chemists and Druggists Association, MCDA na ningkakhri phongshok haira. Over the counter drug na kahāng hi doctor wui kapikhame mazangla pharmacy li khuipapa kaji aribingli kahāngna. Central sorkarwui proposal chi All India Organisation of Chemists and Druggists, AIOCD nala ningkakashak chitheira. MCDA President RK Rakesh Singh nala General Secretary Th Dijamani Singh na chānpao mikashokli AIOCD na sorkarli memorandum mikasang maram hānga. AIOCD na Health Minister, Principal Health Secretary, Drug Controller General of India, Director General of Health Service, Chairman of the National Pharmaceutical Pricing Authority, NPPA, kala authorities bingli kapivāda personnel chiwui eina zakkashi shokkapai maram chitheira. AIOCD President JS Shinde kala General Secretary Rajiv Sehgal na phongshok kahai athishurda propose sāda khalei pheikar kaja unlicensed OTC ari yorkhangasak china drug laws, pharmacy regulation kala legal framework kateili chonkhamakān ngasāhaora. Unlicensed OTC drug khayorna sātsi kapai ngatateida lei, khalatta self medication kasā kala ari shichin khangui shokpai, pharmacist consultation service suikatā, arina sākazi shokmei kapai, makhamashung ari chungmei kapai, health care service samkaphangli delay kasā, medication overdose kasā hikathā hi shokpaiya da hāngsanga. Regulate masākhami ari arai ithumwui khangachā dukan kala grocery store li haikhami hina yaruiwui vang phāmeikap kaji mangasāmana da sorkarwui proposal chi ngayanluishit khavai pohaira. AIOCD li 12.40 lakh chemist member zangda athumna healthcare system wui integrity li sātsiki kaji pheikarli mamayāmana jihaira. Maram chiwui vang stakeholder saikorali khangasan darkar sāya kaji hānghaira. Manipur Kuki-Zo MLAs tharāli makhamayā maringkaphā phongshokta yaruina athumwui miman thotda chitheihaira. Athumna ot ngarut sāran masāla sorkarwui eina lupā crore crore kazipkhuida leida MLAs bing chiwui effigies wui protest demonstration li thothaira. Protest hi BYL Thaokei Pangei Yangdong, BYYTA kala WWA Pangei hibing hina Pangei Yangyong, Imphal East District li state wui rot khamarat zingkum akha machut khamayon eina ngasoda kasāna. MLAs bing china assembly session mavālala athumwui ngapham mangā eina samphang kapai katong saikora khuida leida protest kasābing china makhamayā phongshoka. 21st Amendment Act 2020 athishurda Members of Legislative Assembly, Manipur wui salaries kala allowance kachāngli lupā lakh khani tangkhai kāya ji. Total amount li salary, constituency allowance, contingency allowance, entertainment allowance, telephone allowance, secretarial allowance, kala compensator allowance hi kathā hi zanga. MLA bing official events wui vang kathān vāakha, chiwuila ngateida financial year akhali lupā lakh 3 kāda allowance haimiya. Gari kala shimwui vang ngateida loan opportunity lupā 30 lakh kāda haimi. Kala MLA akhana computer assistant khani, personal assistant akha, PAs or PRO akha da kahaiwui expenditure la sorkarwui eina miya. Athumwui thaora monthly quota, driver kahai zangda perk ngatateida leiya. MLA wui Local Area Development Fund azingli financial year akhali lupā crore 2 miya. Kuki MLAs tharā, namely Nemcha Kipgen Saikul AC, Letpao Haokip Tengnoupal AC, Kimneo Hangshing Saikul AC, Haokholet Kipgen Saitu AC, Ngursunglur Senate Tipaimukh AC, Vungzakin Valte Thanlon AC, Letsamang Haokip Henglep AC, LM Khute Churachandpur AC, Paolinlel Haokip Saikot AC, kala Chinlunthang Manlun Singhat AC athumbing hina Kukiwui vang separate administration kapolila zanga. Pao hi NNR wui eina phongmiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur High Court team na Ukhrulli kāyangsang haira. Karotshim kasem zangda Ukhrulli judicial ot ngarut mapung phāmi ngasak khavai pohaira. Vānayur khavang kakhuiwui kakhalat machutkhui khangasak pheikar khuida Environmental Force of Grassroots Level na Halangli bird watching makhok mihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.